Lachikha angbo tabukle salbrum nono hatiwi kok sanani, salbrum no nono hatiwi tongnani. Angbo nini muchungtwino tong bwle, nwng je khaidi hinkhe abono khaio. Nini bwkhani muchungtwino tong bwle angbo. Tai tamo khai tongsinani ang? Angbo nini hamjakma borokno bwle, ani bo satai manthai odhikar tong bwle. Tamo nini muchungtwi mang de tongsinai ang? Nwng ano hase hamjakya hinkhe tamni hamjak? Tamni hamjakmani drama khai tongba? Sawi rwdi ta, nwng ano hamjakya khe hamjakya, tamni le mohai khe tongba nwng? Nwng hamjakya hinkhe angbo hamjakliya ta. Hai phano nono pokna kisa kosto wngnai. Tophano twrwk twrwk pokna chaitokgano. Nwngbo aswk kosto khai tongna nangya hamjakmao. Ani bo bwkha kosto manglak. Kosto to manya wnglak, hamjak tongma manwi ba kosto manaino. Abono ang manage khayano. Nwng se hamjakya hinkhe ta hamjakdi ano, thang paisidi. Hamjakmano angbo jur khai hamjakmaya.